Ou Morisien la, ou pe gagn anbete par bann fos baba. Sa bann teritwar ki mo pe asize la, ena boukou dimoun anplin ladan. Mo dir Morisien, revey ou. Napa gagn anbete koumsa, lem do, ou ase intelizan, ou'nn al lekol, ou'nn al kolez, ena gradwe, ena bel bel sertifika. Baba pe vinn kot twa lakaz, bag, sink bag dan lame, premie kestion to bizin demann li, gagn drwa met sink bag? Baba pe vinn kot ou, e pe dir ou, mo vinn bar ou lakaz. Bar twamem avan, to vinn bar mo lakaz. Nou dan leta koumsa la, nou dan sa sitiasion la. Nou halat inn vinn koumsa. Baba al dan bann mehfil, ariv ler namaz asar, tou dimoun leve al fer namaz, baba inn asiz anplas dan mehfil. Enn alim ti laba, alim la tous enn dimoun, dir li, li pa al fer namaz li. Li dir, non, la, kan li pe ferm lizie la, li pe fer namaz la dan Makka. Bann la inn al fer namaz dan masjid, inn retourne, mehfil inn kontigne. Baba reouver lizie ankor, tasbih dan lame, sink bag dan ledwa, ariv azan Maghrib. Tou dimoun inn leve, inn aret program, inn al fer Maghrib. Baba inn asize la li. Alim la dir dimoun la, be Maghrib la ki arive? Li dir, non, aster li dan Madina la. Asar li ti pe fer dan Makka, Maghrib li pe fer dan Madina. Apre namaz, kan inn vini, inn deboute, fer salam, inn fer doua, premie pla briani met devan baba. Baba pe koumans manze. Alim la tous sa dimoun la, dir li, si asar li'nn kapav fer Makka, Maghrib li'nn kapav fer Madina, li pa ti kapav manze laba mem li vini? Ou pe riye ou? Ou mem ki gagn anbete la la. Ou mem ki kontribie dan sa bann foste la la. Sot zot fizit. Aret, e mo dir mwa avek nou, bann zenn, nou zenerasion, to pa pou gagn sou ar nou. To lagar lamem. Enn zenerasion avan nou inn soutir sa bann zafer la, par mank de konesans, par sertenn neglizans. Me inshallah, samem to lagar. Baba pa pou gagn. Si fale nou pou devid twa to pos. Twa pou tir ar nou selman. Fasil gagn 100 roupi ek enn zenes la pou donn dan masjid. Aster baba pe rod 5000 roupi, 1500 roupi, pa pou gagne, inshallah. Alor sa bann zafer la ki nou bizin gete. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam retourne depi Miraj. Inn amenn sa kado la.